Cak perahu tangannyo, ye. Patah duo ni tulang. Patah duo tulang. Jangan situ. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar. Subbuhun quddusun Rabbuna wal malaikatu war ruh. Sembuh. Lurus, lurus. Ingat. Berubah, eh? Iya. Lurus, eh? Iya. Ya kan? Kuat berarti. Wih, hebat. Ini baru lanang namanya. Ini baru lanang. Julia kemarin mana Julia? Nangis tak Julia? Nangis Julia nih. Julia nangis. Bungkus. Malah nggak begitu ini kan. Tengok ya, lurus. Hah? Nah, lurus ya. Nah, lurus kan? Tidak ada cak tadi agak ceklong. Iya. Nah, ya. Bunyi ya tadi ya. Bunyi. Bismillahirrahmanirrahim. Ini jago ni, dak teriak ya. Mana jago? Yang kemarin yang ada lanang itu, woi, mak dia. Teriak apa dia? Mak. Dia cuma semalam nah, baru terasa sakitnya dia, nak tidur itu. Woi, coba budak-budak ini. Kuat. Baru pulo ya. Kalau baru memang nama ada yang kuat, ada yang tidak, yang masih budak. Baru. Iya. Kalau Julia tuh dipatai ulang. Kemarin kan keras tuh itu. Patahi tarik. Tecengkang dia nak. Tak bersuara lagi dia. Lurus be dah cak metu. Nah, tu kayu kecil. Dari bawah situ, jangan di pucuk ini. Ayo, ambil. Nah, lurus bae dulu tangan sana. Lurus. Cepat termasuk. Kuat dah. Nahan be kali. Sakit dak, Dek? Oh, sakit. Tahan bae dia sakit. Tapi kuat, emang kuat emang. Disegel, jangan banyak main dulu. Iya. Cak kerupuk bunyinyo. Krak. Halus tapi. Cak nangis. Oh, dia ni udah minum obat itu pulo ya. Iya. Jadi dak pulo nyeri. Iya, minum itu.